Hauragat ahitialong APHOC asongpen mass rally lapen 6 schedule awareness amai kipadupon. Abarim Rukasan College Student Union Body lapen Abarim Rukasan College Student Union Society atom chilangsi felicitation cum awareness program Rukasan College along kipadupon. Sangtilang sonong ingdeng thongkep hawariso nimso rongaji katalon ponjepan dirika mamai kisingpon. APHOC asongpen kaikiamat arong kachini hendo jakongpu break jama hawaralong aronalam kethan kapachini jiapan awareness amai kipado ason thak-thaksi bini haurakhada hitialong awareness amai kipadopon. Pini pai ni pai ingkora trok arni Hauraghat constituency along APHOC asongpen mass rally kapadopon along ongrung amologatum break jam a constituency pen chitongnun lasonsi kedamtang MSC election ahot karjabduratum ta chitongnun minti labangso mass rally along Hauraghat hiti angkang arlo bangsuri amolok akingpen armu chijeng ponsi 6 schedule kapangdang nangji kichia sophan longle pata pen inthang nangji lapen re-election padonangji pu hangtaram pon. Bangso mailong APHOC amai phu JI Kathar Kongchunbang Sarkiri Rongphar Boithalangso LAC amai phu Bikram Hanse APHOC Lamjai Sarpo Angtong Inti Kathar Organizing Secretary Kursing Timo Women Wing General Secretary Rita Kramsapia Tom Chitongnun Bangso mailong Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tulira Mohangke Himanta Biswa Sarma Kithiba Chingsi Kikandunlok BJP Sarkar atum Karbialong Araraphan Nangkachinik Karbiatum Amegalong Ingti Nangkitai Dungi Tim Karbialong pu Kachekrong atum Henlo Leben BJP aphan Jongsi Pahai Bom Lang Pulote Nanghem Ningwe Kopia Hansi Kitunang Chima Puta Tulira Maphansi Arjudam Nangko Pupusi Angtong Inti Katharpen Mailong Ninjipon Fuloni Pen Mirjik Hanse Leben Domukak Pen Monirambe Report Karbi Daily News. Re-election pedun angji la hello nitum ke chingwai la pen nilitum ke hang re-election pedu bek nangji la pen ke 6 schedule pangtang bek nangji la pen autonomous state ke hang pe me nangi long bek nangi la son re-election aphan ke nilitum case ki pitang do la election do dia kursi ki pitang do hala bangso ki pula po hello je jugedam tang election la ke Aron penli ke bali aron re pensi ka pedo athema ponchayat aron pensi pedo ro ponchayat atum ke dake 6 schedule area ka ajak pong thang ta be la ke tok dak do parliament constitution India constitution long ta do ponchayat aron long ta do la potsi la ke aron re pen ke do election Assamese pen bolte oboidho nirbachon la ke oboidho nirbachon la potsi la ke cancel to det nahi la helo nothema alang li chini nepi ka posi la kaning je matedi alle ave lage ke thak nita kitab long si do koke lage arona kitab long si dole lage ini tum ka chini aten ke ja chatum sita constitution ke lage kroi vek nang ji ke di ange constitution article 243 m long si tok do lage ponchayat pen ke election councillor loge autonomous councillor loge pe du undi puge lapor lage jasa tum na pivot na po lage syama jati alam nitum ta tribal ke mate di क्या alidar lo PSLC long nang klem don rapet po kan kalang lo la pen di masa tum anda la tu ni tum klem rapet lo Aron Rian tak kandidat dan BJP asal kesemet pet tuliran nong hang ake hai tu mengke jatuh paket dak undagiri mat dak katang nak MC angkat ke hatang ka hat na me tu nang paket cipta hai bodi dak Aron itu nama teman na ho dak panchayat Aron pen ke Karbiang la peta semet dak MC ke pada sau ke panchayat Aron pen ke dak nang lu ke kosong state election commission ke panchayat asu ke kosong cedak Karbiang lo autonomous election abi jok ce ke adalah Aron ke lori ke kosong ce ke jok ke lagi panchayat pason ke lagi bipilan la pen India constitution
si tok me tok ang lake panchayat aron ke lake siksipur angkan along ke lake lupun ke poke tok me lake tulira mo hang le metale putang lake longi lake barat de putang hegongi lake nasi babangso election ke lake aron re kom put aron at pengpen ke lake tingje kadung de je pengpen tok lake kom cedan bom lapen jasemet tulira mo hang ake hai alang di dak tang nak pon bang ke lake bitung arbo jasemet muni retum mena poke put ye pak anda cocok blok anda nona kisu lopon lapu anak kisung kurutang de lake muni retum ai tengong pensi lake hala so afrikom puna so bangso ke jok pan lake kijok ante british atum han diplom jakpen katerek lake hala ali kupilo don pini tunang jakpen independence day warni dak pai pai jiku grep warni ke tunang mong hangta arja tule gelola atima muni tumari tengong pen hala bangso ke jok ban ba kijok lake kijok atima democratic dem loke put ke jok jakong ke loke de naya jakong lo hala bangso jakong sikit kijok kurutang lake do ko ke jakong khila tengong lake nona bangke ni to arjulong pe kurutang te alang ni umat ne tum ni bot joglong nang ji to hala so jakong kacerai kom ji pan ke bor ie tum han kamani boreng ba sakit ken tempat dak pen katerek hak tunani atoko no sit transfer ke pen si long kita mo katang nak lapen dak bitu ke penang an lo kan pen ke office tap lapo nani ilong atin sinitai sikli batai bi bang to kipri kita mo hang lampi sidak chok je jado langsung ke tuning je lama ninje je athema ala lis lapin kara bang ka che koi tu na pai Pini pai pai ni phai ingkora trok ani abarim RCKSUB lapen abarim RCSUS atum chilangsi non hedjong rukasen college along HS first year lapen TDC first semester along amenage chithabdun mia tuma phan karchopona mai rukasen college along kipatopon labang somai pini por phai isi malom pensi rukasen college auditorium holongsi padopon sampri be pen kachipa hempupona mailong mai ki phalam the clardak pen kiran tok bi pensi than bachini pon labang somai long kopai ki me pen nangkachi tongnun rukasan college along athan bangphi assistant professor Dr. Harvey Dikatarpi chitongnun lapen abarim GS rukasan college student union society pen binu terang sumit timongkilin abarim RCSUS VP Sachin Rongpi abarim president secretary RCKSUB pen Jivan Be Sarmen Hanse Hukur Singh Teron abarim RCKSUB Klembang Rohan Be Bijoy Rongkharpen Chenglok Dobam RCSUS VP President Secretary RCKSUB atum nangchitong nunsi Mai RDP dun Lasonsi Kacharli Anathu Ansosi Aninkirung dun chiaphan HS first year lapen TDC first semester along non hedjong rukasen college along menangkachi thabdun mia tumaphan Karbia Poho lapen bohi kolom haihu pipajirpon Mailong Dr. Harvey Dikatarpi pen lam theke jai ponke nonakai ke competitive akai pinagapot un an ke kacharli anathu RDGP ponsi akemi puta than bajirmi pon lasonsi college charli boma hotsi sports culture lapen social anathu da charli pormom nang jiputa than bajini pon pini ason labang somai ki bipon thulapen kacharli dunmi arisoi jonga toma phan kacharli ahin aning ke parung pon thega pot Josmet Rukasen college along than bangphi Dr. Harvey Dikatarpi pen abarim RCKSUB lapen RCSUS atoma phan kachoro pajirpon Lasonsi Rukasen college along kacharli dunmi arisoi jonga toma phanda dobe thakpet pen kaike ta kacharli ahin RD ki bidunji lapen college along arona teng pen kido ke thak dun pen jia phanda kachoningri padopono News report Karbi Daily News Patumi Theman Arni Analo Porphai Krisira Chiti Maporpen Langsangti Langswa Hitiaduk Community Hall Ahemalong Kivang Chichitia Chiklo Ingdeng Thongkep Jonel Karbi Youth Festival Mate Hawar Karbi Risonimso Ronga Jia Pharman Tidika Mamai Singpon Tanglo Patumi Pai Pai Ni Phain Kora Phorni Borjan Hawar Karbi Jutanga Songa Tumpen Non Kevang Ji Ingdeng Thongkep Hawar Karbi Risonimso Ronga Je Aneron Pen Katalon Pon Jepan Tidika Mamai Singpon Tanglo Jana Singh Teron Pen Kachipa Hempupon Amailong Junbang Jana Singh Tokbi Pensi Chitong Nut Aluhia Tumaphan Pachini Ponlo Aluhia Manpen KSS Central Committee Sahem Klembang Suren Hanse Chitong Nut Leben Anparta Manpeng Kido Retired Professor Nobin Terang Kamal Singh Be Sarkari Gambura Binod Kathar Roland Killing Suren Sinar Raju Ingne
Samson Ingti, Chandra Singh Teron, Dhan Singh Terang, Nobin Rongpi, Chris Rongphar, Sundor Ingti lapen pinaan man pengki doatum chitang nurinti. Mailong Junbang Jana Singh Tokpi pensi puthot mai ki phalam the than pajini pontulo. Alang ni pen ke than pon ki aningkan wanga son thak thak si pininganing kan le thota kewang chichitia chiklo ingdeng thongkep hawar karbi risonim so ronga je katalon pon ji lepen ronga je mesen me etpen kapachun pon pame thai je phan isi ingtang kring tirika mamai sengpon nang popusi pangdak ponno. Lason thak thak si KCS TDP Sayam Junbang Suren Hansepen TDP atom kachingwai lapen kaping kharating si chitong nun si radang no lam paklang ponno adon thu pinang an chingwa chingsai padode rapi chiton sarpen binod ingti katharaphan tidika mamai amai phu arpu pekpono lapen Junbang Bir Singh Teron aphansi pekpono laso ronga je seka hot kadu kawe kelang chori cherap chito dunjia phansi chief patron Karbiang Autonomous Council EM Surja Rongphar Roland Killing Retired Professor Nobin Terang Jiwan Chandra Pathak Surendra Singh Naratum aphan jongpono laben lokimo aphan KLA TDP Klembang phu Liladhar Teron pen on Teronatum aphansi arpu pekpono laben pinangadatum aphan kaprek aterang lapen asancho mapu pekpono laben kibang jioni executive amai ahutsi kachingwai ponji pupen mesen pen mai pachut pon HDP pen Wilson Berry Boards Karbi Daily News. Laso bang pipon ma pining mang center atun biri pitum ta laso sai ang deng kedeng do athelang tum ta laso bang munit kapi tong kachi kithe kedeng ching ki phan ke alang tum ta atu pipon laso atu nang pi bang ke alang li soren nam se phasi office chari bang pu phasi nangki toy dun lo bang phu nang pangrum do lo nilu tum han ta bidi se deng pilo son dak thak nang cherab dun dak tirika tiri pilong ke klembang kudo Omor Singh be lapen ke Dhon Singh Terang kasi pini la solong nyelutum EM Surya Rongphar aki hai tami nang chitong don jelam do sitami lang libang pini sayang deng akam duik pikamasi alang tung VDC chairman maten hola block chairman phanta borjana long kang thum karni sayang deng to komasi alang li bangta lam birta nang kipilo ajat asayang deng sitami nilu phan ke pini pusi alang li pining mang so sai ke pat juni phan mang ke alang li phansi chip petron pipon delo